tukaba dufise isosiyete ikora impuzu impuzu z'ubwoko butandukanye, amamodere atandukanye. Turakora iz'abadamu tugakora n'iz'abagabo, hakaca hajamwo rero n'iz'abana, amakanju, amajipo, amapantaro, amakoti, amapantaro y'amajinisi, amashati y'amajinisi. Camubona nk'iyi ingene imeze, ntushobora kwibaza yuko yakorewe hano. Uduhudu tw'abana tw'amajinisi kandi urabona yuko ari twiza. Turakora kandi n'ama-uniforme ku bwinshi cyane, amashure menshi turakorana tukabakora ama-uniforme bambika abanyeshure babo. PAEEJ yaduhaye amahera dukoresha mu 2023 mu kw'icumi, ariko iyi projet je nayitanguye mu 2019 nkishika mu Bushinwa. No kuvuga imashini zantwaye amahera menshi kandi aziguriye mu Bushinwa. PAEEJ ntiyari bwanatangura no gukora, ndazishikana ngaha mu 2022 twatanguye gukora mu kwindwi. Hanyuma PAEEJ baratugendeye babona yuko dukwiriye gushigikirwa mu migambi ya leta yo guteza imbere urwaruka, kugira ngo dutanga akazi, twongereze ubutunzi bw'igihugu, hanyuma natwe dushobore kubaho neza. No kuvuga by'ibikoresho nari ndabifise, mugabo umutahe wo kuza ndagura ibikoresho, amatisi n'ibindi bikoresho bakoresha mu gushona, inyuzi n'ibindi byarangora. Mugabo ubu nta kibazo na kimwe mfise mu vyerekeye umutahe. Ndose amakomande nk'akarorero, amashuri turabakorera bakaturiha mu nyuma. Muri icyo gihe atamutahe ufise ntushobora kubakorera. Ikindi naco, hariho amayandi masoko tugenda dutsindira atandukanye. Muri ico gihe iyo utsindiye isoko, urazi ko aya masoko batanga mu ma-ONG canke naho nyene n'amahera ntibayaguha ubwa mbere, ubanza kwerekana ico wakoze. Muri ico gihe rero nta kibazo c'umutahe dufise mu kurondera ibikoresho, amatisi n'ibiki. Oya, nico rero amahera ya PAEEJ yadufashije. Rero igihe turonkeye amahera ya PAEEJ twaciye dushobora kuronka amahera dushobora gupanga hano. Ego kubera harazimvye, ariko nubwo hazimvye ni sawa, nta buhombe, ahubwo twaraharonkeye abakiriya benshi cyane, kandi abakiriya gushika hano biroroshe. N'abakiriya bamwe baza baratuzanira abandi bakiriya ngaha kubera byoroshye kuhashika kandi babona n'ibyo dukora. Ariko tukiri hariye pfo mu Ruvumera nta bakiriya twaronka, twaronka amakomande mato kandi make, mugabo ubu ni sawa. No kuvuga inyungu ni nini cyane, kubera yuko dushobora guhemba abakozi, tugashobora kuriha n'ikibanza, hanyuma natwe tukaronka inyungu, tukongera tukariha amahera PAEEJ yaduhaye. No kuvuga nta kibazo cyo kuriha PAEEJ dufise, nta kibazo cyo kuriha abakozi badukorera dufise, nta n'ikibazo na kimwe dufise cyo kuriha aho turi. No kuvuga hari inyungu nini cyane. Gushika ubu turafise amakomande ku mashuri atatu, aho usanga ari amapiedo bakenera ipere, donc asanga dufise nk'amapere amajana abiri, amajana atatu n'amajana 205. Mugabo izindi komande twazihejeje mu ntango zo kw'icenda, twatanga gukora ama-uniforme guhera mu kwindwi. Abantu maze guha akazi ni benshi, aba bose bari ngaha nabahakora, bivanye. No kuvuga turafise abakozi 11 hano. Hariho abahembwa ku kwezi, hariho n'abahembwa bivanye n'ivyo bakoze.
dufate nk'ubu yakoze ama uniforme 100 canke amajana 2 acahembegwa ayo ma uniforme amajana 2 kubera ikiringo cyo gukora ama uniforme nticamaho usanga dukora ama uniforme guhera mu kwa gatandatu gushika mu kw'icumi ico kiringo kihavuye nta ma uniforme dusubira gukora mugabo hakaba akazi kagumaho abakozi muri ico gihe baca bagabanuka bakaca tuguma dukora ibisanzwe canke uwundi mudandaza avyipfuza akaza gukoresha izindi mpuzu tukaca tumukorera